Идэни баһылаабыт эдэр специалистэр үлэ миэстэтин көрдүүллэригэр бары хайысханы үөрэтэн көрөллөр. Таатта Чөркөөҕө суола-ииһэ үчүгэйинэн, сибээһэ интернетэ түргэнинэн, киинтэн ититиллэр уопсай дьиэлээҕинэн, итиэннэ дириҥ баай культуратынан эдэр дьоҥҥо биһирэтэр. Быйыл оскуолаҕа түөрт эдэр учуутал кэлэн үлэлии сылдьар, бары киинтэн ититиллэр дьиэнэн хааччыллыбыттар. Таатта Игидэйиттэн төрүттээх Айгылаан Никифоров Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физико-техническэй институтугар үөрэнэн, ювелирнай дьыала инженер-технологын уонна физика учууталын идэтин баһылаабыт. Быйылгы үөрэх дьылыттан Чөркөөх оскуолатыгар физиканы үөрэтэр уонна эбии үөрэх дьарыгар 3D моделирование куруһуогун салайар. Кини уоҕардаанын 3D моделирование оҕоттон тугу да билбэт этим бу Айгылаан Егоровичка билиҥҥэттэн 3D моделирование билбитим. Бу соторутааҕы Дэбдиргэҕэ улуустун күрэхтэһии буолбута, ону биһиги үһүс миэстэ буолан кэлбиппит. Бэйэбин да интэриэһиргэтэр, онно оҕолор да ону быдан интэриэһиргииллэр. Ол иһин ити бастаан ити 3D моделированиеттан аҕалааммын үлэбин үлэлии сылдьабын. Оттон Нам Хатырыгыттан төрүттээх алын сүһүөх кылаас учуутала Влада Дьяконова Чөркөөххө өссө кыра сылдьан лааҕырга сылдьыбыт уонна 11 кылааска үөрэнэ сылдьан кэлэн хоһоон ааҕан турардаах эбит. Онон бу оскуолаҕа миэстэ баарын билээт, тута кэлэргэ быһаарыммыт. Оскуолаҕа үчүгэй баады көрүстүлэр, дьонноро эйэҕэстэр, кэпсэтиннэннэр, барытыгар көмөлөһөн иһэллэр. Оҕолору үөрэтэр наһаа үчүгэй эбит, наһаа үөрдүм. Сөп. Өссө салгыы үлэлиибин. Оҕолор таптаатым. Чөркөөх оҕолорун быйылгыттан нуучча тылыгар Светлана Павловна үөрэтэр. Чурапчыттан төрүттээх эдэр учуутал оҕолору кытта биир тылы түргэнник булбут. В эту школу я приехала, потому что мне сказали, что это очень хорошая школа, что коллектив очень хороший, и вот возможность для вот моего развития как учителя есть. Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүн ыччата Чурапчытааҕы государственный институт выпускнига Николай Максимов былырыыҥҥыттан бу оскуолаҕа физкультура учууталынан үлэлиир. Эдэр педагог үлэлииргэ бары условия баар диэн санаатын үллэстэр. Оҕолору үөрэтэр өттө үчүгэй ба. Физкультура уруогун таһынан юнармия диэн ыытабын. Юнармия диэн эмиэ вега курдук. Быйылгаттан үлэлэһэр дьон юнармия. Маннык ирдэбилгэ эппиэттиир киэҥ-куоҥ сылаас оскуолаҕа эдэр дьон эрчимнээхтик үлэлииллэригэр, айалларыгар-туталларыгар, сайдалларыгар толору кыах баар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.